Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video más, bandita. Les traigo la actualización de la CF Moto 450 SR. Los que no han visto ese video, amigos, lo tengo aquí en el link de la descripción. Y en este video se van a quedar a ver ustedes el proceso, cuando la armaron, cuando ya está prendida la SR. Así que quédense al final de este video, amigos, porque aquí les voy a traer la SR y el precio, costos y cuánto tiempo se tardó en total. Así que no se vayan. Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Bueno amigos, pues aquí ya tenemos la CF Moto 450 SR. Ya ustedes vieron el procedimiento de lo que se le hizo, el armado del motor, armado de las piezas. Ya hay tomas donde ya la estaban manejando. Arranca a la primera, el motor suena parejito. No hay ninguna complicación amigos. Lo que sí es que vamos a verificar su vida útil del motor, a ver si no nos llega a presentar alguna falla tiempo después. Entonces amigos, el costo de la reparación de este motor fue de 18,000 pesos, 13,000 pesos del cabezote, 3,000 pesos de mano de obra, filtros y aceite amigos. Fue todo lo que se le hizo. Ese es el costo de la reparación. Pensamos que iba a ser de 35,000 a 40,000 pesos, pero el cabezote es de segunda mano, solo tiene como 1000 kilómetros de uso. Pero todo el proceso que ustedes vieron amigos, pues fue eso lo que se llevó. Ni más ni menos amigos, lo más importante, el sonido del motor. Ahí lo tienen amigos, quedó de 10 esta hermosa moto. Comenten qué les parece, si ustedes quieren comprarse una 450 SR de CF Moto amigos, es una excelente máquina, solo que sí cuídanla bien, denle sus mantenimientos a tiempo y no la lleven al límite, porque si la llevan al límite les puede perjudicar. Así que suscríbanse, denle like y comenten qué tal les parece. Nos vemos hasta la próxima, chao.